ʻE tahi ko e matāmai, ʻa e tele ko e tau ia ko e fakakaka, toa mai e tolu, ko e fā, ko e tau, ko ia, pea mai e tolu. Tala fakatapu ʻa tatou. ʻO kamata ʻaki ʻa e feʻiloaki ʻo e ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke u fakakakato ʻa e fatongia ʻo e finemātuʻa mei tahi, ʻo e mātuʻa ʻo e fanga ʻīsini. Ko e fakamolemole atu, Sakeasi. Pama Fokivaʻanga. Ikufu. Pama Fokivaʻanga. Tuku ke hao atu ʻa Moala Leifao mei he fakakakato e fatongia ko eni. Ki Puluvale. Ko ʻAmipeliasi Palu, Tuʻumea Lakalaka. Lakalaka ʻo Haʻa Faifekau pea mo Eva. ʻEva Limu, Tupou Amelia kātoa, ʻoku ʻi ai e fefine ko eni. Sēmisi Pule, ʻoku ʻi ai Sēmisi Lolohea, ʻoku ʻi ai e motuʻa fale atu eni. Ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu atu he ʻaho ko eni, ka mo ʻeke pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻasi ai ʻa e motuʻa mei Koulo, ʻa e motuʻa mei Holomeka, ko e ʻuhinga ia. Fakakakato, ʻulumotuʻa Moala Leifao mei. Fie kau atu he maʻimoa fiefia ʻa ko eni. Moʻoni pē punake tā pē au ka te u kau, kehe ke mahino atu. Neongo e fisihina e peau, mo e fakaʻaonga tsunami. Ka Lake President, hangē ko e lea mālie naʻa ke fai ʻanenai ʻi he ongo meʻa mali. Ko e feifei ʻunu ko ʻofa. ʻUhinga ia ʻeku kau vaha mai. Ke u kau he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi atu, Tonga. ʻOmi ʻo fakamālie. Ka u nofo pē ʻo tali ko leva, ke maau fatongia ʻa e fāmili he mo fiefia. He ko e tautahi ē. Te u kātaki ʻo folo hono fisinaua pea mo hono pona. Ka u tali ke ʻomi ha faingamālie. Lela. Pau mai naʻa mau ofi mai langi, ka mo e fetuʻu ke ʻomai. ʻE fakamahino atu ʻoku ʻofa. He ko e ʻofa e faʻē, mafu, ʻoku langa e ʻofa. Tau mai ke sio mai ka kau ʻoku fai. Fakafofonga atu ʻa Moala Leifao mei ʻo tau pulu. Ko e fānau ē mo e mokopuna. Mau lele mai ʻi tau kātoanga. Ko e manatuʻi e tupuʻanga. ʻIkai liʻaki koe. Ko e mafu e faʻē ʻoku langa he ʻofa faʻē ʻofa. Lela. Masiva, fanga tokoua. Ka mau ʻa tuʻunga. Ke mau ʻa meʻa ke fakakakato ko mau fatongia. ʻE kiʻi sila masiva koe. Ko e paʻanga pē ka fai mange au Lela. Meʻa mai. Meʻa mai ʻo atu. Ke tongia, ke mai fatongia. Ko e ʻaho kātoa. Ko ia meʻa te mau. Ka ko e kuo fā, ʻi feʻunu e ʻaho ko eni ko ʻofa. Ka moʻoni pē ʻa e folofola pea, nei langilangi ia ʻofa, tuki muʻa. He ko e ʻOtua ko ʻofa ia. Ka mei muʻa ʻi muʻa. Fakamālō atu ʻi he fatongia ʻoku fuesia. Fakamālō atu faifekau. ʻA e folau. ʻOfa lahi atu ki moutolu. Pehē ki he Siate, Kamata Penisi. Fakafofonga atu e ʻofa. Mei he fāmili, mei he vai ko Fātoko. ko eni. Tuku e faingamālie ko eni ki he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni ke na fai atu ha kiʻi lea nounou pē, pea hili pē ko ia, te tau ʻoange leva e faingamālie ki he makatuʻu palesiteni ke ne fakaʻosi e kātoanga ʻo e efiafi ni. Mālō. Fakatapu atu ki he Palesiteni, Leitana Tapenisa, fāmili kotoa pē ʻo Tapenisa. Just wanna say thank you to everyone that came today. My tone is very bad. Wow. Well, thank you for coming today. Just overwhelmed seeing all our family members from the get-go. Ever since I landed to New Zealand, everything that we've been through, prepping for this big day. Now that it's over, the first part, we both say thank you. And God bless you all. Mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻo tānaki au. Mālō. ʻIkai ke u tuʻatamaki au. He ko e ʻosi pē ko ē ʻaho ni, kuo poto lelei ʻa Lisiate ʻo ako e tui kakala he lea faka-Tonga. Ko ia ʻoku fakamālō lahi atu. Ko ia ko ʻetau ikuna e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamolemole ka ʻoku fēfē fakafōtunga e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ke hūfanga he lotu. Fakamolemole atu kapau ʻoku mou hālofia. Ko eni pē siʻi mau ngataʻanga. Ko ʻetau tala ka hili pē fakaʻosi e tangataʻeiki palesiteni. Fakamolemole ʻatā e tēpile. Toʻo mei ai haʻo ʻinasi. Lava atu mei ki ʻapi. Ko e koloa pē kiʻi laiti peni ʻufiʻufi. Ke tuku mai ke fakafoki ki he papālangi naʻe ʻomai mei ai. Mālō, tuku e faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki palesiteni, ke ne fakakakato e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. Kole ke u fakauka atu e ngaahi tala fakatapu mo e tala fakatapu. Tauhi ʻene pongipongi. Hono fakamaʻu pea mo siʻaki. Feofaʻaki fakaʻotua. ʻO fakamoʻoni ki ai ʻa Siapi pea mo Tapenisi. Pea ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo hake mo hifo e kātoanga maʻanali tau ʻi ai ʻi feituʻu ni. Pea ke u fakahā atu pē ai, fai pē ʻa e mālō, pea mo e ngaahi kimoutolu. Siʻi ʻikai lahi e siasi Tokai ko e Kalasi, ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻa Tapenisi. Kau kau kata e ʻaho ni. Fai pē ʻa e fakamālō, ʻo ha tapu fakaʻosi ʻa e ongo meʻa mali. Pea fai mo ʻetau fāmili, ʻetau tupu he ʻaho ni. Ko e fakamolemole pē ki he MC, ko e iku tōmui lahi e taimi ni, e taimi naʻa ke tala. Pea ko ia ē, ko e ʻosi maumau e taimi ni ē. Pea tuku ai pē kau kiʻi maumau kau se te mua. Ko e ʻuhinga ko ia ʻoku ou kole ke pau e tuʻu ʻo pau ko e taimi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Ko e mahalo pē ko Fēpueli naʻe lava mai ai ʻa Lisiate ʻo fakahoko mai e mali ko ē ki he ʻaho. Pea haʻu ko ia kuo ʻosi ʻilo ʻe Kapenisa pe ʻikai. Ka naʻa ne haʻu ʻo fakahoko mai ke fai e mali he ʻaho 12. ʻIkai ke u fononga ʻe au ke tohi noa, ʻoku fai e misinale ʻo pau vāhenga ko ē ʻo Tonga, ko e ʻi he ʻaho. Kau ʻio ange kia Lisiate, sai ke fai e mali. Toki aʻu mai ki Sune ko Fatongia, ko hala, ʻoku ʻikai ke lava liliu, he kuo ʻosi ʻio ʻa Lisiate. Pea ʻoku fai atu e kau kātoanga ui ʻi he vaha Senitā Tete ʻi Tonga. Pea ʻoku ʻi poaki ka lava ke fai e mali ke fai ʻa e fakamaʻu ko e ʻi foʻou ko ē, ʻi fale foʻou ko Langa. Pea naʻa ku tuku pē ʻa e fakakaukau kotoa pē ko e hā ko e tuʻu ʻe fai ai. Ko e mali ʻe ua naʻe ʻomai kiate au, he kamataʻanga pē ʻo e taʻu ni, ʻo sio mai ki he fakaʻosinga ia. Pea teʻeki ke aʻu mai ki Sune kuo toe kaniseli e mali. Ka ʻoku ou ʻilo pē mo Lisiate. Pea ka ko e ʻoku lotu pē ʻa Lisiate ki he ʻaho pe ko e ngaahi ʻaho. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, heʻene fakahoko ʻa e ʻaho. Pea kau pē ki he pongipongi pea mei Saioni, aʻu mai eni ki he momeniti fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. ʻOku tau ongoʻi ʻoku kei molumaluʻia. Tau ongoʻi ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku māfana pē ʻi loto he kelesi ʻa e ʻOtua. Pea mei ai e fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua, ke toka mai ʻene hōifua, ke ngāue ʻoku fai ʻe he kakano kotoa. Kae hōifua mai, kau fakaola, fatongia mai ʻaho. Ko e kiʻi fatongia fakahoko, fakahoko mai ʻe he MC ke u fakakakato ai pē, ke u fakaʻosi ʻetau tēpile. Ko e meʻaʻofa ko ia, he ngaahi māfana ʻa e ngaahi fāmili. Tatau ko e tatau ko e hoʻo fāmili. He kiʻi siasi mo e kāingalotu. ʻOku foaki atu maʻa kimoua ʻa Lisiate, kae ʻumaʻā ʻa Penisi. ʻOku feʻunga ia mo e tola ʻe 8,105. 8,105. Ke kamata ʻaki ʻa Kumi Haʻamoʻi Pele, ʻo Ulo. ʻE hoko ko e feingata ʻe, ʻe ʻoatu ka taha ʻe he fāmili, ko e siasi, ko e kāingalotu, ko e kau. Pea ko e talamonū atu ki he fale foʻou ko Langa, Langa, ʻe paka tuku mai. Puke. Hangē ki he pule. Ke ne tau. ʻOku ou tui kuo tau ʻosi feʻunga pē ʻa e ngaahi tātāifale ʻi he ngaahi lea ʻoku fai ʻe he ongo fāmili. Pea ko hono fakamālie, pea ko e potu tatau. Pea kiate au, mālō e feʻunga pē ia ke ne kauala ʻa e fale foʻou ko eni kuo langa ʻe he ongo meʻa ʻi he ʻaho ni. ʻE Lisiate, kae ʻumaʻā Penisi. ʻOku talanoa ʻa Sīsū ʻi he Kosipeli ʻa e ongo tangata ʻe toko ua. ʻE fakatātā ʻa e ongo kakai ʻe toko ua ʻoku nau tali ko ē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kakai ʻoku nau tali e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē tofu ha ongo tangata ʻoku na langa ha ngaahi fale. Ko e tokotaha naʻe haʻu ʻo langa hono fale he ʻoneʻone. Pea Pea mo e tokotaha naʻe langa hono fale he maka. Ko e taimi ko ē naʻe toʻo mai ai e fakaevaha ʻo e hala fononga, naʻe ʻikai lava ʻe he fale ko ē naʻe langa he ʻoneʻone ʻo matuʻu ʻa e ngaahi faingataʻa. Ka ko e talanoa ko ē ʻa e folofola naʻe holo. Ko e tokotaha ko ē naʻe langa hono fale he maka, naʻe toʻo mai e fakaevaha, naʻe ʻikai ngāue, he naʻe langa he maka. Ka ko e mānava ko ē naʻe mānava kia Sīsū, heʻene fakalea ko ē ke fakamamafa e fale ko ē naʻe holo, ʻa ē naʻe langa he ʻoneʻone. Naʻe pehē ʻe Sīsū, ko e fale ko ē naʻe langa he ʻoneʻone, naʻe holo. Pea ko ʻene fakalea naʻe pehē, ko e holo ka ko ha holo. Ko e mahino ʻoku holo lahi, ka ko e holo taʻeʻaonga. ʻOku lahi e ngaahi fāmili he ʻaho ni, fakaʻofa ke tau lea ki ai, ke hoko. Holo, ka ko ha holo. Hangē ko e kau koko talanoa ko ē naʻa ku tala. ʻE ngaahi fāmili ko ē, ko e te mo e ʻosi ʻaho ko ē. Makimo mo te langa ko e fāmili. Te ke lava e kaku holo. ʻO hangē toki ko e holo ko e ka ko e Sīsū. ʻA hono ʻuhinga, naʻe langa he ʻoneʻone. Ko e langa he ʻatā meʻa. Talanoa ʻe Paula, se ko e Kolinitō ʻuluaki, vahe 3. Ka ke te fakapuʻunga ia. Ka ko ia ko ē naʻe muʻaki ai, mei he kamataʻanga. Ko e makatuʻunga. Pea ʻoku toki monūʻia ha moʻui, ha fāmili, ha siasi, ha fonua, ha puleʻanga. Pe ko ha taha pē ʻe langa he makatuʻunga ko ia. Naʻe muʻaki ai ko Sīsū Kalaisi. He ko e makatuʻunga ko ia, ʻoku ne tala pē ʻe ia ʻa e faʻahinga matiuliolo ʻoku fai ʻe hoʻo langa pe ʻoku hala pe ʻoku tonu. Ko e ʻuhinga ko e makatuʻunga tonu ia. Pea ʻoku ne tala pē ʻe ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku tonu ke langa ʻo ko fāmili. Ko ʻemau lea fakaʻosi pē. ʻO pongipongi ko ʻetau maʻu lotu pē ʻo fanongo ki he kosipeli. Ka ko e fakaʻosi eni. Pea mo e fuʻu kakai ko eni pea mo e kau faifekau. Ko ʻemau talanoa ē, ko ʻemau loto, ko ʻemau talanoa. Langa e makatuʻunga, naʻe tokaʻi. ʻA e maka ko ia naʻe fakataliʻi ʻe he kau tufunga. Ka kuo hoko ko e maka tuliki tauʻolunga. Ko e maka fungani, ko e maka ko Kalaisi. Fai ai e langa e fāmili. Pea ʻe tukuloa, pea tuku kaukaua. ʻE ʻaonga ki he fāmili, ʻaonga ki he fonua, pea ʻaonga ki he lotu. Talamonū atu, ʻIsake, Taumana Pelisi. Te tapa he lotu ʻa e tangataʻeiki ʻi falelotu ʻa Teu. Hoko e ngaahi ʻapi pehē ni, ʻo maumau ko e fefusiaki ʻa e ongo faʻē. ʻOku ʻosi tala ʻe ʻOka naua ʻa e meʻa ʻoku ke fai. He ʻikai ʻosi hotau fatongia ke fai ki heʻetau tamai mo ʻetau faʻē, ka ʻoku tau mate. Ka ko e meʻa ko ē ki haʻanau ʻohonoa mai he langa ko ho fale. ʻOua, ʻoua tuku ke nau tau. Tau fakaʻamu ke he meʻa pē ko e kau tangataʻeiki faifekau. Tuku ke fai ʻena langa. Toki fakatonutonu mai pē ka ko e lahi e faikava ia. Siate ʻo lahi e mohe. Pea ia pē ia ka ne vai ke viviki ka ko e meʻa pē na au. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he ongo fāmili. He fuʻu fītaʻa ko eni ʻo e ʻaho ni, kuo tau koloaʻia ai, ongo fahu ʻo e ongo meʻa mali, ʻa e ʻuma e fāmili, pea mo e ongo kāinga, pea mau lave. Tau lave mo e ʻOtua, ʻe fai tāpuekina kimoutolu. Neongo ʻetau masiva, ko e meʻa pē ʻoku tau anga ai. Ko e ʻaho eni ʻoku fai ai ʻetau fiefia, pea ko ʻetau lea, ko e ʻaho ʻo e vale ʻi ʻEtama. ʻOku ou fakamālō atu ki he fakalāngilangi ʻoku mou fai. Pea mau kau ai ʻo Sikatalai Faifekau, ʻe lāngilangiʻia e ʻaho. Pea ko e lotu pē ia ʻa e kau ko e ʻOtua Māfimafi. Ke ʻomai hono toʻukupu fakafonu ʻa e ʻAlo ʻAkau. Pea tuku ke hanga fakakaukau mai ai e tāpuaki fai atu ko hoʻomou fakakoloa. Ko e tō ia ʻetau feohi, pea ʻoku ou tui kuo feʻunga ka tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu. ʻOtua, ʻikai ke mau fiu, ʻikai ke mau paha, he fakamoʻoni atu. Ko koe ko homau ʻOtua, pea ʻoku kei ola homau fononga, ko e tauhi hao mai ʻAfiona. Moʻoni pē palōfita ko ʻAisea, kapau ʻe ʻikai ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻikai ha ʻOtua ia. Pea kapau ʻoku tuʻunga ia ʻe ʻOtua Māfimafi, pea tuku ke mau kei fakamoʻoni atu ʻi ho ʻao, ko koe homau ʻOtua. Pea ko koe ʻoku kei ola ʻi homau fononga. Pea ko koe pē ʻoku kei tuku ai ʻemau falala, pea mo ʻemau ʻamanaki, ʻi he pilikimi masiva ʻoku mau fai he taimi ni. Mau fakafetaʻi lahi atu ko e ʻaho ni. Naʻe kotofa pē pea poloʻi ʻe Siate mo Kapenisi. Ko e ʻaho ia ʻe Siate ke fakamaʻu ai ʻena feʻofaʻaki ʻi he mali māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Fai mai ai ʻena fononga, naʻe hangē pē ha talanoa naʻe lau pe ko ha maʻali ha misiteli ki heʻena fakakaukau. Ka ko e ʻaho ʻoku tau fiefia, pau fakataha ai ko e ongo fāmili, ʻa e ongo tamai mo e faʻē. ʻA e ongo fahu he ʻaho ko eni, ʻa Sikatalai Faifekau. ʻE fiefia ʻo fakahoko ʻa e fatongia. Ko eni, ʻoku mau silaʻi ke fakamaʻu. Pea ko hono tala mo hono lea, ko ia ʻoku fakatahaʻi ʻe he ʻOtua ke ʻoua naʻa fakamāvae ia ʻe he tangata. ʻO ʻiloa kinaua he ʻaho ni, ko e husepāniti pea mo e uaifi. Mau lotu ia ʻOtua, fakamālō ʻOtua. He ngaahi hū kotoa pē mo e ʻānau ʻoku fai ʻi he fakataha ni, ko e ʻuhi ko e ongo meʻa ni. Ko e fale foʻou kuo nau langa ko eni, ko homau loto, ko e tātāʻi fale ko homau fale. Tuku ke fai e langa ʻe he makatuʻunga ko e ʻAfiona. Ko e makatuʻunga ia ʻoku ʻiloa ai hono fāmili, tehina, pea mo e feʻofoʻofani. Ko homau lotu ia ʻOtua, kātoa ʻa e ngaahi lelei ko ia ʻoku mau lotu fai atu hono faitāpuekina. Mau lotu atu ko e ʻuhi fitaha ko eni, ʻo fai e fakaʻosi ai ʻa e ongo fāmili. Koeʻuhi pē ke fakalāngilangi e ʻaho ko kau, ke lāngilangi ʻa e ʻaho, ko e ʻi ai ʻa e lāngilangi ko e ʻaho. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua. Fakamolemole ke tuku ke hoko ko e ʻinisēnisi naʻa mo e kala ki hoʻo ngaahi fofonga. Fakakaukau mai ʻa e tāpuaki ke fai ʻa hono fakakoloa, ke fakafonu ʻa e anga meʻa kuo tupe ʻi he ʻaho ni. Ko e hono fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona. Ko ʻene ʻofa, kuo ʻilo ʻe he fānau maʻu hū. Pea kuo mau tō ʻinasi mei ai. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua. Tafe mai ai ha ngaahi fakakoloa ki homau matelie ni. Koeʻuhi ko homau ngaahi fatongia ʻoku hanga mai pē mei he kahaʻu na. ʻOtua, mau lotu atu ʻo tō ʻi homau fatongia he ʻaho ni. ʻAmanaki ke mau tuku. Ka tala ʻe he ʻOtua ke mālōlō fili faitā. Nau nofo sio ki homau fononga ka ko mau. Ko e muʻa noa ʻo Laumālie ʻa kimautolu, ngaahi potu kotoa naʻe fai pē ʻi homau fononga. Tuku muʻa ʻOtua. ʻA ia ha mālōlō. Fakafoʻou ai sino ʻa e Laumālie. Tali ʻa e folofola mo e poʻuli. ʻOtua, fakamolemole ʻa lalo, tonu ia he manatu, fakamolemole he lotu, ka ke atu. Fai muʻa homau fakaʻamu. Nofo mai ʻa e ʻOtua, fai tāpuekina ʻa e meʻa mai. Fānau mo e kau ʻeiki, ʻa e ʻofa ʻeiki, ko e kātoanga, ʻa e mai ʻofa, ʻo mautolu. ʻAtu ʻa mautolu, ko e tau tau tesi, lotu ʻa mautolu. Maama ʻa e ʻAfio, faifai ʻo ngangana ʻo pule ai homau ngataʻanga. Fotu ko e ʻinisi ʻemau moʻui, ʻe taau ʻe hā homau hingoa ʻi he lotu ʻa e moʻui. ʻO mo nā homau leo fai homau fakakakato. ʻI he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ngaahi ʻaloʻofa. Ke fakahū atu mautolu ngaahi, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.